Kini hadir alat pengiris serbaguna yang dirancang untuk memudahkan pekerjaan Anda dalam hal mengiris dan memotong aneka bahan dapur. Pengiris serbaguna ini dapat Anda gunakan untuk memotong berbagai bahan mulai dari kentang, bawang, singkong, hingga keripik tempe. Apa saja kelebihan alat ini? Pengiris serbaguna selain dibuat dari kayu jati berkualitas, tanpa mesin dan ramah lingkungan, alat ini juga bisa dilepas dan mudah dibawa saat bepergian. Dengan pengiris serbaguna, pekerjaan jadi lebih ringan dan cepat. Dan soal keamanan jangan diragukan lagi, karena pengiris serbaguna sangat aman bagi pengguna. Alat ini juga dilengkapi pengatur ketebalan mulai dari 0,5 mm hingga 5 mm dengan pisau pengiris yang mudah diganti. Tertarik dengan alat ini? Hubungi 0858 014 39808. Kini hadir alat pengiris serbaguna yang dirancang untuk memudahkan pekerjaan Anda dalam hal mengiris dan memotong aneka bahan dapur. Pengiris serbaguna ini dapat Anda gunakan untuk memotong berbagai bahan mulai dari kentang, bawang, singkong, hingga keripik tempe. Apa saja kelebihan alat ini? Pengiris serbaguna selain dibuat dari kayu jati berkualitas, tanpa mesin dan ramah lingkungan, alat ini juga bisa dilepas dan mudah dibawa saat bepergian. Dengan pengiris serbaguna, pekerjaan jadi lebih ringan dan cepat. Dan soal keamanan jangan diragukan lagi, karena pengiris serbaguna sangat aman bagi pengguna. Alat ini juga dilengkapi pengatur ketebalan mulai dari 0,5 mm hingga 5 mm dengan pisau pengiris yang mudah diganti. Tertarik dengan alat ini? Hubungi 0858 014 39808. Kini hadir alat pengiris serbaguna yang dirancang untuk memudahkan pekerjaan Anda dalam hal mengiris dan memotong aneka bahan dapur. Pengiris serbaguna ini dapat Anda gunakan untuk memotong berbagai bahan mulai dari kentang, bawang, singkong, hingga keripik tempe. Apa saja kelebihan alat ini? Pengiris serbaguna selain dibuat dari kayu jati berkualitas, tanpa mesin dan ramah lingkungan, alat ini juga bisa dilepas dan mudah dibawa saat bepergian.